Tugite na mbere ni ati mutaalamu wa gisiasa wa kauntini ya Meru yawe Oscar Mutugi augite komba kwonekana kwina uumwe bwa uriti ngugi wa kauntini ya Meru nontu bwa ucore buti bui ati ka bunge ya kaunti ya Meru na rwang'i rwa ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Oscar neetite a mbere na kuuga seneta bamwe ibarethire bakiolota na inya kwaria bubui ukonia akari ba kaunti ya Meru, bamwe bakiuga ati akari ba kaunti ya Meru batiete tiyo ekuru. Na Oscar etite na mbere na kuuga ati antu ba Meru ni antu babeya ni ibeete tiyo ekuru. Nyuma ya ngavana wa Meru Kawira Mwangaza kwithira akionokua utuku baukire igoro ni mbunge ya Seneti, nandi narua Oscar Mutugi uria ni muthuji wa siasa ja Meru ariuga kiria kinene kiumba ukujirwa ja Meru ni rukuo runene na mpathu gatigati ka ngavana Mwangaza na MCAs ba mbunge ya Meru. Ni kwithira bamwe ba MCAs au kaberene ni bararitaniria ngugi na ngavana Mwangaza, na bamwe bao ni barari murainine jwa mbere kumwingata obisine. Kwou Oscar ariuga guti witikio bukethira burio gatigati ga atongeria bau, na kwou uriti ngugi Meru bomba kwithira bukiura. Kwi lack of trust ikethirwa irio gatigati ka gavana na MCAs, na as well, MCAs nabo bakethirwa bena some level of mistrust rutere rwa gavana. Na gukeza kwithirwa mistrust ii cikethirwa cikia pronounced, kwamba kwithirwa kwina difficulty ya camp cio ijiri kuritaniria ngugi, na twiji kethira ni budget iria cikethirwa cikiuma ofisine ya gavana kana budget cia utumiri bwa mbeca, lazima ciithirwe cigiita for approval ndene ya assembly. Na gukeza kwithirwa gutithirwa kwina ngwataniro, then inya projects iria ciumba kwithirwa cikigeria kwa implemented i thirikari, county government, ciumba kwithirwa cikirega gukinyanira niuntu bethirwa batikwiganua. Kinya budget iria cigaikua ndene ya assembly itikurukua, ka kinya supplementary budget. Kingi kiri Oscar ariuga nontu maitia jamwe ngavana Mwangaza arathitangi najo, jamwe atakanaga arauga atiwe ni bamwe ba abisa kuma kiri thirikari yawe. Ariuga kumania na untu buu, abisa bau bari ugwatine bunene. Na amwe iturona batigukana maitia ja karaja kaja kwa transferred ki some officers. No kwithirwe officers baba bakiumba kwithirwa barekirwe thinene ni utterances iria defense team ya governor uria iracokagia biuria, rimwe bagakarajeka bakuuga, "Ii, meeyia jario indi ti governor ujathithitie, ni ofisi inanana." Muthiene bamwe ba senators ni baramenereria akari ba Meru, bakiuga ni antu bairi aki bati na nthu kaunti iji, baria ni ngavana Mwangaza na mukuru wawe Murega Baichu. Nandi Oscar ariuga Ameru ni babati kuregana na migambo iu, akiuga bau ni giutati, ni kwithira kinya senators bamwe ni baraugaga Ameru akuru batigwataira aana bari kana ekuru nthoni, gintu kiria Oscar ethirite agikanukia bunene. Tutikwenda ija gutumirwa iri gitumi kia kwithirwa community ya Meru yonthe ikia painted as a community itikujali maslahi ja ekuru, niuntu from where I stand, Ameru baria baingi ni antu bena gitio na antu bethairwa baete heshima gender cionthe. Nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.